Kadokave aphan sitame ningkan kimi akardom nangpajir-iklo, Six String Vlog ahin pen. Lasi pini ke nanglitum aphan lun si nangparjuponji aphansi nelitum chesiklo. Kelunji abang ke neli kali, nelipo si lunji. Lapu henlo nelipo ke, alang aphrang alang lun neli channel along kache-upload tang dolo. Nanglitum arjulong tahai po neli channel kelangver atum ke, hala Senghon Duk Ribong pu alun. Lapu nelipo si kabondalo, lasi pini abang ke alang methangsi labangso alun chelunji, lasi nanglitum lang-iktha. Kardom, nelimen Dilip Killing, neli hem Bachekrang, aphrang neli Tarapung si kedo. Neli riso ako ningkan 1994 aningkan neli keso penang anso lo, labangso keso ahut neliphan ejahak atum Diphu Civil Hospital si neliphan nangponlo. Neli lapu-an keso lo, neli bang reng mane pharlo ma neli si chinine pin halabangso ahut. Lapen halabangso ahut an keso sitame neli kechechini dopik sitame monit atum la hospital nangthondun kok amat jo pangthang tame neli along badu tame nangdodun abang ave. Halabangso ahut ke Diphu ke neli kachechini do pusitame nangdodun abang avedet pen apot jo pangthang sitame nurse, inut a-nurse pisi nangpangthangdun vak nangdodunlo. Sitame neli halabangso ahut keso, neli pharlo ne neli bang reng ne neli si chinine pinlo. Hadap kangthang ansi neli asen kachevang. Lasi chemathalo, lasi neli ning duk hoilo. Lasi neli labangso alun abang ke neli methangsi kabondalo, 1984 aningkan. Lasi monit atum ke kejoi ke hule kachelang nangji lapu kali. Sitame kesung det ahut, keso det ahut, keduk ahut si jasemet ke ilitum chelang nangji. Thilot aphi ilitum kethi ahut dun phlichot ke, halaso ahut ke thangta ilitum aphan ale ave. Lasi kethi ahut ilitum ajat le chepidun pusitame pon thekthelo lapen cho thekthelo. Lasi dotik si ilitum ke chinghon nangji, dotik si ilitum ke mane sodet ahut si ilitum ke chelang nangji. Lasi neli ning duk pensi labangso alun ningkan 1994 aningkan si neli labangso alun kabonda. Senghon Duk Ribong mone karli ahut, nangne mekri ipum nangchepebu, nangne kanghon nangne joine kavolu. Nangne kanghon nangne joine kavolu. Dotik ne chethe le bangso apirthe, kanghon jongsi nangne pajiri jete, mone karli ahut anke miri punata pidun nangne. Mone karli ahut anke miri punata pidun nangne. Senghon Duk Ribong mone karli ahut, nangne mekri ipum nangchepebu, nangne kanghon nangne joine kavolu. Nangne kanghon nangne joine kavolu. Mone thilote chehokpik pone, joklongpo mekri meklang apirthe, ne karjong sanglongpo ha chomrong me. Ne karjong sanglongpo ha chomrong me. Senghon Duk Ribong mone karli ahut, nangne kepe bu, nang ne kanghon nang ne joine.